Nad saavad endale 7 meitsi pärast suuri. See on võita, paremini jälgida. Kulge julgelt ka siia teisele poole, meie laskekoridori. Aga mitte ülelt. Sisse või... Kulge tule julgelt siia poole. Siia poole palutakse armas. Võibolla meetis on... Pihta sai ta pihta sai. Sajandi palgasõdurit, Niina Karmus 13. Sajandi keskpaiga Põhja-Euroopa sõdalast. Karmus agressiivsemal. Päike luure mäng. Kindlasti oma plaanid, sest kindlasti kuulunud tema plaanide hulka esimeses hoogus välja langenud kõik turkid, kus ta on osalenud. Ja Agren on väga agressiivselt peale tuli. Jälle vastas. Läbi. Läbi. Ja võitis peale. Paagi töögiga, vaad see on meister. Kui proovid oleks hoogi võimalik. Narri saad ei jagu, aga oma vahel te kindlasti ei oska malistada. Võitlevad. Palun siia
Ja nüüd võitab Aleksiia haljas, Aleksii 15. sajandi ajataud, 15. sajandi ajataud ja haljas võistes viikingi sõdalase püüs. Ja haljas siis sarit Tartus ja Aleksii Tallinna. Ja Aleksii kasutab siis täiesti ajatukohast 15. sajandi varus.